Aql-ik en retraite. Tura aql-i à retraite. Yeɛni. Ha? Ad d-aseɣ si, sawalen-ak-d dagi, txeddmeḍ asmi di gala. Xeddmeɣ timeɣriwin tikwal. Ussan-agi iɛeddan, i yexṣer usawen. Awal i taɣect. Ixdem ay terḥba, usawen kina tzad. Ussan-agi iɛeddan aṭas. Bien sûr, tzad maḍi. Lɛerc-ki. Necraḥ-d akk bien, lɣaci, c'est un grand plaisir ad d-aseɣ akken, ya. Oui. C'est qu'est-ce qu'il faut, kra akka nezmer, pourquoi pas. Ad d-aseɣ. Ilaq ad teẓriḍ asmi-s, kunwi tettwaɛezlem acḥal n ssna, ɛla kulli ḥal, ifnan akk Leqbayel, kra n iẓuren llan d aqbayli, yettwaɛzel. Siwa yesɛan zzher, neɣ ur ẓriɣ acu yesɛan bac ad yerr tilivizyu. Ma ḥkiɣ ɣer deffir, amecwar ɣer deffir. Anwa d asmekti-k akk lɛali, akken teqqarem le plus beau souvenir? Asmekti lɛali, yeɛni, Acu tettmektiḍ akk, yeɛni, lfen-ik akk, di tferdi-k, lfen? Lfen nekk ttmektayeɣ-d, yeɛni, leḥwayeǧ yelhan. Acu leḥwayeǧ yelhan? Ayen nexdem. Bder-d yiwet. Asmi mazal, asmi mazal di Paris. Ma myagreɣ d Ḥman Ḥuracid, Ɛmar Yusef Amǧawi, yeɛni wigi souvenir, tettuɣ akk Farid Ali, Muḥend Saɛid Ublay, wigi akk yeɛni ttmektayeɣ, meḥsub, yeɛziz fell-i umecwar. Deg wasmi n dispersion, nefreq akk, nefreq kul yiwen anda d-yeggra. Meḥsub ad k-d-iniɣ am akken ula d lguɣ iruḥ-iyi. Tḥusseḍ s lvide ur d-tersi. Ḥusseɣ s lvide, yeɛni, ula d lḥubb meḥsub am akken xeṭṭa xeṭṭa yettṛwiḍ, yettenqas cwiya. Le souvenir akk ifuḥen akk i yettmektayeḍ, le mauvais souvenir. Le mauvais souvenir, ma ur sɛiɣ ara nekk ma bɣiɣ. Lḥemdullah a sidi. Yeɛni Rebbi. Wellah ma sɛiɣ ama dagi, ama i Fransa. Xaṭer ur ttḥewwiseɣ ara fell-as. Ur ttḥewwiseɣ ara ɣef wayen n diri, wakken ad sɛuɣ un mauvais souvenir. Qqaren-ak xḍu i lhemm, ad k-yeḥlu. Voilà. Ah, oui. Non, c'est parce que tu prends les choses du bon côté. Exactement. D acu i k-d-nniɣ, nniɣ-ak abandonniɣ. Abandonniɣ ayen mi swiɣ à la télévision, ayen mi swiɣ à la radio, chaîne 2, à cause d'une parole. Ɣef lehḍra i d-yenna Mǧahed Muḥemmed, nekkni aql-aɣ ncab dagi ur ɣ-d-ittruḥu umkan, kečč tusiḍ-d deg udrar ad tawiḍ amkan. Et alors, Imi daɣen, tafeḍ yesɛa lḥeqq a Dda Arezqi. Tafeḍ ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq. Mi ilaq ara d-yini. Kečč ilaq ara k-d-yini, puis c'est tout. Voilà. Ilaq ara cab-agi. Ilaq ara d-yini. Ayɣer netta di ccɣel-is, déjà mačči d ayen i t-yeɛnan. Netta yettkmandi deg chef xeddam i chaîne 2, Ɛebdellaṭif yettkmandi i la télé. Ayɣer déjà ur d-yeqqar ara akk, ur d-igar ara akk iman-is akk. Ay ṭixer ad nemsefham akked Ɛebdellaṭif. Ad ɣef lhedra-agi, ruḥ-ik waḥed, waḥed, voilà, ɣef lhedra-agi ruḥen ɛeddan 10 snin. Ɛeddan 10 snin, yuɣal zwareɣ akk ar dinna akk. Voilà. Ad nuɣal ar ujdid. Tenniḍ-d ussan-agi, tenniḍ-d yak a sidi la belli sɛiɣ ajdid. Ilaq ad d-awiɣ tagambat-nni, ad d-awiɣ tagambat. Gar-aneɣ kan akka. Ah, wa, ur d-nettbir ara ajdid, hadi, Ass-agi ad d-tessufɣeḍ tikkelt nniḍen. Dagi, ur teẓriḍ ara l'exclusivité. Xaṭer, wagi tura. Wagi, atan nekmaṣ aqdim, mi nekfa aqdim, ad nettbir ajdid. Ass-agi ajdid ur t-tettseqsiḍ ara tura. Ur t-tettseqsiḍ ara tura. Ur t-tettseqsiḍ ara tura. Ayɣer mačči, Tettaggadeḍ ad k-tawi. Mačči xaṭi, mačči d amkan-is. Mačči d amkan-is. Wala t-yawi. Ur ttawin ara. Nekkni qqaren yal, wagi keččini. Wagi keččini. Yewweḍ-d unebdu n ɛam 98, ass n 10 di ɣuct, i lmudda n 4 ayyam, tadukli tadelsant Tara n Buǧimeɛ terra-yas tajmilt i Uṭac Arezqi. Tessewjed-d yiwet n temzikent anida d-ɛerḍen aṭas di leḥbab-is iqdimen neɣ ijdiden. Meslayen-d akka ɣef umecwar-is lfen deg imi yebda, daɣen meslayen-d ɣef ccna n teqbaylit taɣribt. D tameɣra tameqqrant anida d-mlalen aṭas n leḥbab-is. Ass n lexmis, Ssegrant s yiwen ugala anida ḥeḍren ifennanen ijdiden akked ifennanen iqdimen. Ulṭac Arezqi yettwattu acḥal n lesnin, kkren-d yilmeẓyen ass-a, smektan-d amecwar-is, lfen u smektan-t-id, u rran-t-id d ilemẓi. D ayen swayes yefreḥ aṭas, yenna-d ziɣ ur yi-ttun ara. Voilà, voilà. Et quand même, xellat cɛer. Ad nekcem ɣer dagi. Dagi, ad, ha? Ha? Akersi dagi-ni? Atan yella ukersi, oui. Dagi, dagi. Ad tiḥfiḍ, ad tiḥfiḍ. Après, ad uɣal. Tagi tesɛa 42 sna. C'est exactement 62. Dagi yerna attan d tajdiṭ, attan. Acḥal s-tuɣeḍ? Lweqt-nni uɣeɣ-tt waḥed 12000 neɣ 13000. Aql-aɣ di tahcawt-nni, wakken ttqeṣṣireɣ Ulṭac Arezqi, tikwal ma nruḥ-d as lḥaǧa deg ineggura-agi. Yiwen umkan, ad t-teǧǧa deg-s tqerb uɣyul-is. Aɣyul ḥemmleɣ-t, aqjun ḥemmleɣ-t, ayaziḍ ḥemmleɣ-t, d rrwaḥ i d-yefka Rebbi. Aɣyul d win yettɛawanen lɛibad, lukan mačči d netta yili imesdurar ur bennun ara. Lukan mačči d netta yili imesdurar ur ttawin ara aman. Lukan mačči d netta ur ttaqin ara lɛibad. Alors aɣyul, ad t-iɛuzz Rebbi. Waqila c'est pour la première fois ass-a mi lhedra-agi, n'est-ce pas, Dda Arezqi? Nekkni aɣyul d lḥaǧa lɛali, akk d ameddakel n umdan, neqqar-as ḥaca-kum. Le père de famille, aɣyul d le père de famille. Netta d baba-s n lfamilya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kullec d netta. Win ur nesɛi ara aɣyul, ṣafi d netta d aɣyul, d netta ad iɛebbi. Voilà, juste. Swaswa. Alors, parce que tahcawt-agi, cukkeɣ, deg-s lfen, deg-s lɛic, lmal, deg-s aqeyyel. Deg-s aqeyyel, deg-s deg-s adari. Kullec, kullec, deg-s adari, deg-s aqeyyel, deg-s. Teqṣiḍ daɣen dagi, ad naqbel cwiya. Amek kečč agiṭar terrigiḍ neɣ mazal? Dqiqa, dqiqa, direct. Tura s-yaf ixef-is, s-yaf ixef-is tura Muḥend. Ya gma. Dda Arezqi. Naɛam. Yeɛni, isem-is, ini-d, yeɛni, est-ce que yeɛǧeb-ik mi d-neṭli, mi d-neṭli ɣur-k? Lferḥ d ameqqran, lferḥ d ameqqran. Déjà, yekkes-iyi lweḥc akk. Wallah. Wallah. Alḥemdulillah. Déjà, twenseɣ. Ma ṭṭilem akka ɣur-i, yernu-yi-d lǧehd. Xaṭer d lwens. D lwens. Kan Dda Arezqi bla mezya. Bla mezya, ncallah, kra inaẓuren yettwafren, mačči ttwafren, c'est-à-dire ttun-ten lɛibad, acḥal sin-agi, wten aqerruy-nsen. Ttwattun, nekkni ad nruḥ ad d-nesmekti akken ma llan. Ad nerzu akk fell-asen yiwen yiwen, neḥwaǧ pour l'instant lɛibad ur nettwassen ara. Neɣ ttwassnen zik tura ɛerqen, nekkni ad nerzu akk ɣur-sen ad ten-id-nesmekti. Axaṭer l'objectif amezwaru n tilivizyu-agi n tmaziɣt, mačči nesɛa tilivizyu i wakken ad nettarra lḥaǧa n wiyaḍ. Zik aqbayli, deg wasmi i d-tekker yemma-s n ddunit, yettferriǧ wiyaḍ, yettnezzih deg wiyaḍ, yuɣal armi s-teɛreq la culture-is. Axaṭer ayɣer? Si zik yettḥekkir tilivizyu n wiyaḍ. Skan-as-d Aɛraben, yeẓra Ibiljiken, yeẓra Imarikayen, yessen akk l'histoire n yegduden akk n ddunit. Iba tura, BRTV tewweḍ-d i wakken aqbayli il va se mettre en scène. Win ad t-id-iferǧen, neɣ ad iferǧ iman-is au moins. Anɛam. Akka, akkagi, akkagi, ilaq ad d-kfel akk, ilaq ad d-kfel akk iẓuran n tmaziɣt, amek i d-nefruri, amek i d-nekkir, amek neṭṭef, yeɛni lluɣa-nneɣ, xaṭer leǧnas akk amek armi mazal, amek armi mazal nedder? Armi, voilà. Amek armi mazal tedder lluɣa-nneɣ, plutôt. Xaṭer nniɣ-as tettwattu, même taqbaylit nniɣ-as tettwattu. Xaṭer kulli. Nekkni asmi nesdibiti, les éditeurs ugin ad ɣ-sǧilen s teqbaylit. Lakin ad truḥeḍ ɣer les éditeurs, ad s-tiniḍ ad seflaseɣ le produit enregistré, akken ma s taɛrabt, arwaḥ mreḥba, ma s teqbaylit ur k-sǧilen ara, xaṭer ur tleḥḥu ara s teqbaylit. Voilà. Voilà, tura. Mais tura, on va renverser la vapeur, akken qqaren. Ncallah, nedder armi, yeɛni, nesɛa afud iǧehden, nesɛa tilivizyu, nesɛa ṛṛadyu, nesɛa ifennanen, nesɛa ṛṛadyu, nesɛa kullec. Yeɛni, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛni, ifennanen ad d-rseɣ, d lwaǧeb ad nesɛu, parce que quand même, amdan, amdan d amdan. C'est universel, anda s-yehwa yella, llan deg-s ifennanen, aniwer yewha lmux-is, ad ixdem lḥaǧa. Mi afennan ur d-nban ara, yettwafren, mačči d afennan. Exactement. Ha? Axeddam ur ixeddem ara, mačči d axeddam. Ulac wi t-iẓran. Ih, ulac wi t-iẓran. Ma t-iẓran. Tura nekkni nettissin ifennanen-agi mechuren, Aɛraben, neɣ Iṛumyen, les Américains, neɣ les Anglais, nekkni neẓra-ten parce que mechuren, heddren fell-asen i tilivizyu, heddren fell-asen i radyuwat-nsen, deg iǧernanen, les revues, ainsi de suite. Nekkni, ncallah tura, aqerruy-nneɣ zik iɣuṭ zdaxel n waman, tura yekker-d. Tura yufrar-d, ncallah. Voilà. Awi tagiṭart, tura ma tergit, ad texṣer tura yiwet. Anta ad texṣer, ad texṣer tura, ččin? Ad nqeṣṣer i temẓi caba, neɣ wali, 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 wali. Tura, ma teḥwaǧeḍ lmizan ad d-rseɣ, ara sɛiɣ ɣur-m. Ad txedmeḍ dderbuka, ad tt-nesxelxel cwiya. Akka ad d-rseɣ. Ssmaḥ kan yelha, barek. Ilaq déjà yiwet kan ara txedmeḍ, ayen umi tezmer. Di leɛnaya-k, di leɛnaya-k, ma ur tewwiḍ ara tuɣac n lecyax tiqdimin. Ad wen-d-iniɣ azul, mselxir fell-awen. Ay atmaten, teẓram acu ɣ-d-ijemɛen ass-agi? Ijmeɛ-aɣ-d lḥubb n tmurt-nneɣ, lḥubb n Imaziɣen, lḥubb n lluɣa-nneɣ. Ṣaḥitu, lluɣa-agi-nneɣ, teḥṣam yeɛni, mačči deg igenni i d-teɣli, d nekkni i tt-id-ixelqen. Ilaq ad nẓer ansi d-nefruri, ilaq ad nẓer aẓar-nneɣ ansi d-neffeɣ. Aẓar-nneɣ d Leqbayel, d Imaziɣen, u yeɛni nezmer ad nzux yis. U ṣaḥitu.